Inji rani api aja, Bu Pat? Rani Jumahat ya. Rani Jumahat, Rani Lampung. Jadi Jumahat berbahasa Lampung. Jumahat berbahasa Lampung. Nah, ram ngetes pai aja wat Bu Mia jama Pak Arko. Bu Mia aja jelma Padang, Pak Arko aja jelma Jawa. Nah, ram lihat repatian ke bahasa Lampung ya. Oke, sip. Nah, Pak Arko, mumpung wat niku, nya agak ngilu tulung. Nah, keji ya. Kan nyak nji agak nyusun SK kana pakai ujian. Nah, nya agak ngilu tanda tangan niku, menikan niku api waka kurikulum. Yo. Ah. Saya IPA kan tangannya. Saya Nah, nah, masalah ni makung ku print, mani nomor surat ni makung kadu. Niku adu agak mulang makung. Go. Oh, makung, berarti pernah payo? Yo. Yo, oke, terima kasih yo. Apa-apa, nggak apa-apa. Ini bahasanya tadi koreksi sedikit, Bu Fatma. Kayak mana bahasanya? Api maham ni hanyo Bu Mia. Sebenarnya ni maklum gak wah sekam sejelma Lampung. Iya, Mani Bu Mia kan jak Sumatera Barat. iya. Jelma Padang. Iya. Cie 23. Jadi pas pas nih apa nih Jeno? Sikin dua, yo. Sikin dua. Jawa jelma Yang lebih ulun tua. saya Unjak Tuhan nih. Sikin dua. Jama peso apa? Puskam. Puseka. Bukan niku, niku itu bahasa Niku kasar, tuh bahasa bahasanya bahasa- sana. bahasa pasaran. Ki ngucak ko puseka. Iya, puskam. Puskam itu Pusekam itu apa? niku. Pian saya lebih tua. Ya Tuhan. Oh, jadi Kak Duki dan lagi Ibu Mia. Oh, kena ki Kenal. Jawa jama saya lebih tua pusekam. Pusekam. Oh, lain niku. Iya, Bu Ya. Mia juga jawab jawab saya itu. Sikin dua. Ah, Lainnya. lainnya yo. Lainnya. Oh, kan. Mani mani nya mandai ni ingkah nyak niku nyak niku. Mandai Yo, sebenarnya ini aduh, luar biasa. Aduh mantap ya. Mantap. Boy, Jawa belajar bahasa apa Lampung jak Padang ni Oh, dia. iya. Oke, kena gawa api nih, api gelar nih koreksi jak Bupat ya. Kano do. Ya. Nerima nihan yo Bupat. Yo. Sikin dua. Yes. Ayo, payo.